Fjorton femtifire, eller fjorton trettinio, skriv som gram, så har vi A da. Hvor vil den svare? Gøy da. 3,5 hektogram er like med. Hekto er større, det er 100 ganger større, så det skal være 100 multiplisert med 3,5 gram. Så har vi, hva blir det? 350 gram. B har vi 0,8 kilogram. Och kilogram betyder 1000 gånger större än gram. Så har vi 800 gram. C har vi 75 milligram. Och milligram är 1000 mindre än gram. Så vi måste dividera det med 1000. Så får vi 0,1 2, 3, 0,075 gram. Finns det det? Nej.